Awle, tuini ah Photoshop sungah pen tool hman dan le object selection tool hman dan kha video tawite in kan zir ding ih, hmaisa bik ah file ka tuah ding ih, himi hi kan print dingmi a si ahcun malte ka lut thuk vivo thlang ding ih, object kan tuahmi si maw, selection kan tuahmi kha kan print thlang ding a si ahcun 4x6 ka la ding ih, cuih 4x6 ihsi khan blank page kha create ka tuah ding. Cun hi 4x6 resolution 300 tinak a si. Selection tool kan hman dingmi kha pen tool le object selection tool a si ih, object timi kha feature Photoshop sang ah khan a ra tel thlang. Khati khan automatic in object kha select thei. Example, a minung hi a fiah lo tuk ih, zuk fiah deuhmi ka run la ding ih. Ok. Mintami zuk ka hmang san kei cu. Cule object ka va tuah ding ih, tikhan samkir khal le a kirnak vekin a va select thluh. Himi cia ah hin a hmaisa ih kan zirmi selection tool kha a poimawh thlang. Ziangti vekin a poimawh thlang ti si le quick selection tool pawl kha kan va hmang bet thei. Nahin selection kan duh lomi kha Alt kan hmet kei kan hlon ṭhen thei. Cun hinah hin selection kha a bet ṭulmi kan bet thei bawk ih, cumi caan ah a hmaisa ih video kan zirmi selection tool pathum ih hitawk ih kan zirmi kha a ṭangkai zet thlang. Cucu sisehla, khakha selection tool direct a si. Himi hi print ding a si ruangah hi nui zuk kan ti kei cu hi model Tin Za Wan Caw ih zuk kha kan dir suak ding ih, 4x6 paper ah khan kan dirh tikah resolution a tum thlang tikah original resolution kha fate takte a si ih, himi hi te tuk vekah a va lang thlang. Ziang ruangah ti sile himi kha resolution kha mal takte rak si tinak. Cuvek caan ah Control le T kan hmet ding ih object kha kan dir tum ding. Hinah hin object kan dirh tikah Shift hmet phah in kan dir kei. Zuk kha a kawi tuk tivek, a per tivek kha um lem lo ding. Ok, hihi si bang sehla. Cucu selection tool hman dan kha si sehla. Pen tool kan hmang ding a si le cu, ok, a olsam deuh dingmi bik ah kan zir ding ih, hinah hin tuini ih kan zir dingmi cu pen tool kan hmang ding ih, pen tool ihsin ziangtin kan select ding timi kha kan zoh ding. Pen tool kan hmang thlang ding tikah start point kan ti kei cu a thoknak ding kha voikhat kan click ding ih, cun hinah hin a ngil a si tikah a ngil tiang kha kan va select ding. Ok. Cun ka zoom ding ih Control le plus. Hinah hin a kawi hi tiang hi a feh ih, hitawk ih a kawi tiang hi kan duh a si le hitawk ah kan hmet ding ih kan dir ding. Tikhan. Cule a rualrem lo a kil kha Control hmet phah in pen tool selection kha kan ṭhawn thei. Cun Control ka hmet ding ih tikhan ka rem ding. Cun hinah kan zoh leh ding ih tawk tiang hi a rual ih ruangah voikhat ka click leh ding ih space le mouse kha ka dir ding ih hinah zawn ah hin a koih dan vek kan ti kei cu a kual dan vekin kan rem duh si le hinah hmeh hiti dirh. Cun Control ka hmet ding ih ka rem ding. Cule hi lam hi direction kan ti kei cu UTIA kan ti ih hi lamah selection kha kan fehter vivo ding a si ih ruangah hitawk ah hin ni pakhat kan theih dingmi cu Alt kan hmet ding, hitawk ah hin selection tawk ih hmaisa le neta kha point kha hmaisa lam ka hlon ding si le Alt ka hmet kei ka tan ding. Cun Control ka hmet ding ih olsam tein ka rem thei. Cule hi lam cu direction lai ah khan tawk ah kan hmet le ka i run peh thotho ding. Cuvek cun hinah hin ka hmet ding ih ka dir ding ih hiti hin tawk ah hin kan rem ṭul ih hitawk ihsi kan rem le ziangtin kan tuah ding a si le cu Alt kan hmet kei tawk ah a hmailam ih selection kha kan tan ding ih Control hmet in tihin kan rem ding. Cucu olsam bik ih pen tool hman dan si. Hinah hin kan feh leh ding ih, ok, duhthusam thlang si le cu ziangtin selection kha kan va luhter thlang ding ti si le cu pen tool kan hman ih ruangah Control le Enter kan hmet ding ih selection kha mawi zetin a ra lut thlang ding ih, cucun move tool kan la ding ih, kan dir ding ih, Tikhan Photoshop ah selection a hmaisa video ah paruk ka rel ih, cun a sangtu ah pathum, tu ah pahnih ka rel ih, hi zat selection kan theih a si ahcun Photoshop a tham hrangah basic a zir hrang khalah siseh, online a zir hrang khalah practice kan paih a si ahcun selection kha awlsam tein kan tuah thei thlang ding timi te kha tuizan caan ah kan zir dingmi sisehla ka lungawi.